Víkingur er í harðri baráttu við Þór Káa þriðja sæti deildarinnar á meðan Þróttur og FH berjast fimmta sætið. Lítið var opin færi í fyrri hálfleik og staðan markalaus að honum loknum. Seinni hálfleikurinn var öllu líflegri og á 63. mínútu brutu heimakonur ísinn. Emma Steinsen Jónsdóttir átti þá fyrirgjöf sem rataði á Huldu Ösp Ágústdóttir og hún kom boltanum í netið 1-0. Á 85. mínútu fékk Sigurborg Katla Sveinbjörnsdóttir, markvörður Víkinga, boltan undir pressu frá Þórdísi Nönnu Ágústdóttur. Pressan skilaði sínu því Sigurborg sparkaði beint í Þórdísi Nönnu og af henni fór boltinn í markið, 1-1. Þórdís hefði getað klára leikinn fyrir Þróttara þegar hún slapp eini gegn skömmu síðar en skot hennar framhjá og loka tölur urðu 1-1. Víkingar eru nú í fjórða sæti með jafnmörg stig og Þór Káa en verri markatölu. Þróttarar eru hins vegar í fimmta sæti, jafnir FH-ingum að stigum en með betri markatölu. Vestri var Breiðablik mætti Þór Káa á Kópavogsvelli og gátu Blikar haldið toppsætinu með sigri á Þór Káa sem var í þriðja sætinu en töluvert langt á eftir toppliðunum Breiðablik og Val. Saman það Smith sem gekk í raðir Blika miðjan ágúst fór hamförum á fyrstu mínútum leiksins og skoraði þrennu. Fyrsta markið á 50 mínútu, það næsta á þeirri tíundu og þrennuna innsiglaði hún sá á 12. mínútu. Smith nú komin með 7 mörk í 5 leikjum fyrir Breiðablik í sumar. Andrea Rut Bjarnadóttir bætti svo fjórða marki Blika við á 20. mínútu og heimakonur allt í öllu. Kristín Dís Árnadóttir skoraði svo fimmta mark Breiðabliks á 39. mínútu eftir sendingu frá Samantha Smith. Sjötta mark fyrirhálfleiksins kom svo 42. mínútu þegar Vigdís Lilja Kristjánsdóttir kom boltanum yfir marklínu norðankvenna og 6-0 stóð í hálfleik, ótrúlegar hálfleikstölur. Sandra María Jessen klóraði í bakkan fyrir Þór Káa á 55. mínútu þegar hún minnkaði muninn með laglegu marki 6-1. En þetta reyndist jafnframt eina mark síðari hálfleiksins. Valur tók á móti FH og Hlíðarenda og þar urðu lokatölur 2-0 fyrir Val. Bæði mörkin skoraði Nadja Atladóttir og Valskonur eru því áfram einu stigi á eftir Blikum þegar tvær umferðir eru eftir. Blikar spila næst gegn FH og Valur heimsækir Víking en Breiðablik og Valur mætast á Hlíðarenda í lokaumferðinni þann 5. október.